Halo lagi guys. Jadi setelah hadiah pre-birthday kemarin datang dan aku unboxing, aku laporan dong ke bestie aku. Ya alhamdulillah udah sampai gitu kan, lucu gitu, udah aku stikerin. Ya aku juga udah pakai juga, ini udah habis. Nah terus tiba-tiba dia bilang, oke aku tunggu. Dan sekarang sudah sampai lagi. Apa ya? Kalau di sini tertulis tote bag. Terus ada pesannya nih. Yang 6 Juning ya, makasih. Oke, berarti tote bag nuansanya 6 Juning. Ya kan, 6 Juning tuh kayak gitu pokoknya. Kalian bisa kepoin Instagramnya RQ. Kita buka. Ini tidak perlu membutuhkan gunting, jadi kita sabit aja. Ini salah. Nanti, Neng. Gimana sih? Tada! 6 Juni. Kok bernada ya? 6 Juni verb. The act of living as Kim Namjoon. This includes taking walks through parks, admiring nature, hanging out with crabs, and having fun with friends. Having fun with friends. 6 Juni. Aku mau pakai yang kemana ya? Kayaknya ke kampus bisa deh. Coba kita masukin ini ke dalamnya. Oh my god, pas banget. Jadi kayak cocok gitu loh. Kayak sengaja bestie aku beliin yang kayak gini botolnya biar masuk ke sini. Sah, gitu. Sebentar aku ngecek. Laptop aku masuk nggak ya? Aku cek dulu. Tunggu sebentar. Sudah, ini laptop aku, ini casannya. Kita keluarin dulu laptopnya. Kalau dari luar sih sepertinya muat ya. Semoga aja muat, soalnya tuh kayak kalau keluar ya betul lah pokoknya. Jadi tuh aku beli laptop kan, dikasih cover gini, cuma nggak ada tangannya gitu. Jadi aku nggak bisa pakai ini. Kayak banget. Jadi ada ini. Coba masukin. Muat. Terus botol minumnya, casannya, terus nggak pensil. Ini puff kalau aku pengen kuliah ya ceritanya. Nggak pensil sama pucat. Muat. Cara. Iya apaan sih? Kok soundnya diem dulu? Siap explore Jogja lagi nih guys. Alexi. No. Kasih. Terima kasih namanya.
Thank you.